Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi dengan saya ya. Oke, di video kali ini saya mau makan ini Indomie nyemek. Ini guys, Indominya. Saya pakai 2. Terus saya tambahin bakso, terus sosis sama sawi juga dan telur. Oke, sebelum kita lanjut ke videonya, jangan lupa like, comment, and subscribe, dan share ke teman-teman kalian agar channel ini terus berkembang. Oke, sebelum kita makan, kita berdoa dulu. Amin. Baksonya lanjut guys. Nikmat.
Saya ganti aja ya pakai garpu, susah. Udah habis. Kenyang. Oke guys, jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, and subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya.